Non malo Meghalaya pen West Karbiang long ahoi alamki ke damtang jamipo ni phai kre troxiar ni pen blut play pen solok sudagatomon ke dowera jok ahoi ke dwara ratom pen na an kamatha kisung pen kachetong nang abirta pherang ki hundor kro pen birta na pali aningkan omdum pen si bangso ahoi alamki ke nangklang bonta adu ya hoi thir the pen nat na sarkarang pong kaching ki kaching wai ke jok lim ka vedera jok non kwanta apor pen apor katar bo nang dowera Lasi adu ya hoya aphuthak Hamren arong supialo tirok tok arat pen aniak long alamthe chepaklang pong 1951 aningkan se Karbiang long bangke district long po la sohor bangke Karbiang long hoy ke arling sar tum ang thana teng lonte ya saisma par chot kolon pu ang long hala si kacheplak ahoy vek hala hello punon ta nelia prang ke sia photo wan long la Facebook long ta nelia support upload long lang sta la support non kona ne che thek thu long le nelia photo wan long nang kan thom plia pra ta la la si bang arlang sar tum nang than ke ho lang pi pen pu la saisma alang hep allo pulo la kolon wang long la sige plak pon si pu ham kirmi na thu kapepla ngason si nele karjulo kirmi lo mukro lo hopna thu pon pet lo la hello na ke karjulo lam cha apen arlenga sartum na than lam cha sta nele mekhni pen kale la pena pito bangke documented pu alam le puji pulonte la ke 1968 alom alam ke la non khanduli hithi pena parchot anglong adak karbiarong do la so karbiarong ir pu menta la so ir kramsa sor sikikim lapen hal so 68 alom laman ta hadang rong dola lapen non la so kram sa sor non kram sa bihar tapu jat tapu la so khai tum non da Hamren don bosco lom asomar tum dola ni ke sar tum te velo ta hai la tum ka la chi rong sor la ke khandulia par anglong along singdo alang tum ka la karbe tum ke dowe ka them lo karbe tum marong lo karbe tum long le lo la pen punathwang thu chot pulonte la bangke non hat jong lamason la khanduli ben bang chet la da PWD IB do an la IB hadak eletum amonet sindo sokidar kado kawenta lapen IB bang chalu na bang non dolang ne ahem ke dolang ta hai monsta hala so monetum kam pedolo ne pedodene Karbiang long district pen la bang ke khandali daire lo la isi bang ke laga documented lo la pen ako si ne lege chini do na bang ke UK tirut lebangkai SDCR ni UK tirut bangkai ampanai khandoli tapat putahai lake la non khandoli abajar lo hithi lo la sa hithi array pen la hithi le popo ise dolong pen pu bang chat lo blonte la sa UK tirut lo la pen la so khanduli apen parke langkeroy la pen tapat la son si pachiklo la bangke black top lo ta hai la ke non ta tower non munne tum dam bom lang do lang la pen long langkeroy pen tapar dagjar so ko chiklo kledo lang thai so hot la bangke Karbiang long pen si claim lo lapen la so hot SDC harni si claim lo lapen ha so thang problem ave lapen
เสียลำมังแกนอนอภิทุฮัลสอตวาระบังโอกอกสินอนละอาหอยตวารปุลเนปิลเนละปูลังกะร้อยเป็นปูวันเป็ดละโซเกแกลมบังแกฮัลละอยู่เกติโรดบังเลปิธีรสนเตละปูนัทตวารบังแกอาหอยตวารฮัลละมันบ่ละเป็นปูนัทละดักลังแฮมพีแปนปูลังกะร้อยละโซตวารบังแกอากามมาเสียเวลละสิฮะละมังสิปิธีรนังยาปอละลานจอลอนเนี่ยลิกเชนีโดนแกกับเปรกบังเชนีโดนโอแต่ละแกด็อกิเมนเต็ดละโดนละบังแกฮันดาเกเลตุมมุนิตอภัยจะไปออกในมุนิตอภัยจะไปออกในพลอนแต่ฮัลดากะลองเลบังยูทิลไลซ์ปากกาสิฮันดาก็เป็นเนสอร์การเป็นกระแดงปอนสกีมฮักเทฮันดาคุณโดโลพลอนแต่มุนิตตุมเอเนตฮันดาโดปอหอยลงโดเทปอละเป็นละก็สอร์การเป็นสิคาวน์ซิลเป็นปุ่นนสเตทกอเมนต์เป็นปุ่นนฮันดาเคลมดามปุ่นนแต่ฮันดามุนิตตุมโดปอละเป็นมุนิตตุมเกรงเจวร์ไซต์ฮันดาโดกอกปอปอนอันนี้ท่าละแกมุนิตุมฮันดาดูปอละเป็นจิปิธีรอนปอลานชดเนี่ยลิสอร์การเป็นก็ปุยนัดหอยบินองละบังเกกัดดูกเวตุมตาจินีหัวล้อใส่สมาอลังเฮลองบุเป็นสิปังเจงปนล้อละเป็นใส่สมาลองล้อละเป็นละซ้อหอยแกละแกพารุคริสิร์แกบราพกแกบไรสิอาเซงกันสิ Survey of India อัตเตงเป็นสิหอยอบังเกทักปะเมโลละเป็นนังอันตุมจิปูblock 1 block 2 pu block 1 block 2 ke avelo da ke chinthong block tang ho amri block tang ho socheng block tang ho pu sidoi asi nili puyi bang ke itum karbia tuma arat ta la pen alidar tum ta block 1 block 2 pu bang ke pudun wer ya kam se avelo la si 1951 la so a hoi thak tang lo la pen 1969 aningkan Meghalaya tum autonomous state ke long hotel so ahoy alama banke thang ka digdar tawe la pen 1972 full fledged state la so Meghalaya phan ki pi hut setame la so ahoy alam ke thang alam tawe stame penang an khasiya tuma political election ka pathuji la pen politics alam pen si aphia banke la so ahoy alam banke pathe ponlo la si politics penman non ke pu arada tum si ka chebhong ji mate chebhong bom lo la so hoy alam si to si a hok pera bang ke a hoy alam bang ke pu arada tum ta ka chebhong na yi thang alam ave a thela ke pu atum a state ametar la pen Meghalaya government atum bang ta chini dak na yi a hoy bang ke 1951 a teng thik tanglo la so hoy bang ke terek on elo la ke a batai ta terek redar lo la si non final la so ka terek tu nei buka final ke avelo lage football pathu le final pathu dat ta rem der ma aru final pathu nang ala pu alama matsi avelo lage final lo 1951 and inkan si la pen 1969 and inkan ta alam weather lo 1971 72 Meghalaya phan full fledged state ke pi hota a problem avelo nona bangke karbiang long atum council kachari atum all party delegation neliga chuning ring kangtung la pelo all party delegation party pen isia team sengsi Meghalaya government along ta me dam nangi la soputha Meghalaya chief minister along ta dam si la 1951 survey of India tengsi a hoy ke pathir nangi la pen la hoy alam bangke nangi la soputha Meghalaya chief minister along ta dam si la 1951 Survey of India tengsi ahoy ke pathir nangi la pen la ahoy alam bangke pu stame chebhong inang ne athe karbia tumta Meghalaya longdo chomang khasia tumta Meghalaya karbiang longdo mate Assam longdo la se ahoy alam pen na nangke pera ling si konane ahoy bang khasiong muna puke ke khasiong muna ma puke Meghalaya lo pu bang kalidani
kuna ne mang ke panar ong muna mate yantia so ong muna mat da ke Meghalaya parlo pondet pu bangke kalidet nang yi la si non head yong Meghalaya government la pen Assam chief minister la pen Meghalaya chief minister Amit Shah long la tum kachekroi give and take a policy postame ladak Karbiang long atun mos council pen ke chikroi dunun edaji athia bangke Meghalaya long leta inchi sita itum ke wan ji ave pulote itum ta kipinai no hokta ave give and take pulote itum ta people bang tanang people la sila da give and take a policy masi Karbiang long ke apply on e la si la so give and take a policy tame arni se meeting long tame la tum all party meeting Karbiang long CM pen ke pha hutame la vai dak panalang tum ching vai ponlon 1951 survey tengsi padothim nang popu ahoga hak kalang lo pulote la bangke nilihin pen sta me kurwang thu payir lo la si non ke isia team sengsi all party pen isia la pen social organization la pen government EM la pen MLA tum CM MP tum isia delegation sengsi Meghalaya government along stame chief minister of Meghalaya phan stame thandam dak nang yi give and take policy ni tum ke nang che don dun ji thang ta ve athe dak ke ni tum nang pitam mo ve nang ge long dun ji ta ve la pen 1951 ateng si ahoi bang ke pathir nai la pen pu ka che bhong ka ve de ji phan nang tum pen tame nang tumarat phan tame che control tu la pen ni tum pu Karbiang long pen ke thang aka siksak ta ve la helam puthak ke la si prabyin pen Meghalaya government long tame Karbiang long autonomous council pen committee sengsi delegation toy nai personally Karbiang long autonomous council pen non team Karbiang long tum phan tame chuning ring tu